abo kwa Ntare mwese aho muri reka ndabaramutse nizere yuko mwese aho muri hose muguwe neza. Ni Legende Big Fizzo umuririmbyi wa kera Big Fizzo Big Farious. Reka tugaruke turabire hamwe albumu yiwe yise amajana ndwi na 77. Ariko reka ndagusabe nshuti yanje, nimba wewe uri mushasha kuri ino video, kuri no channel, ndagusabe ugire subscribe kugira uinjire mu muryango wa Sulesi Ndimu, uyironkere amakuru menshi no sesanguzi. Ntiwibagire nshuti yanje kugurura ako gakengeri ngaho kugira ube umuntu wa mbere wirongere update zigezweho. Uti rero uno musaza Big Fizzo kuri albumu yiwe nukuri ndakubwire yuko mu Kirundi bati agashitsi ka kera ntikavumbika umuriro, ntibabeshe, nivyo nivyukuri. Albumu ya Big Fizzo nshuti zanje ntiriko irakora neza ntaba namba ku rubuga rwa channel ya YouTube. Ndazi aha timu Bantu Boy baca batangura kuduza umunwa, kuduza ishavu ati Ndimu nibiki, kandi tuzi yuko Fizzo ari umuririmbyi ameze fresh kabisa. Fizzo ni umuririmbyi wa kera kandi ni umuririmbyi afise amateka menshi, ariko ayo mateka yiwe yaguma mu bwenge bw'abantu, ariko mu bikorwa siko biri gute nshuti yanje. Big Fizzo urabizi ko aherutse gushira ku mugaragaro albumu yiwe yise amajana ndwi na 77 ihurikiyemwo indirimbo 14. Muri izo ndirimbo 14 harimwo indirimbo yakoranye n'abandi baririmbyi, indirimbo zitandukanye, ariko nagomba ngaruke ku busesanguzi ndakubwire yuko uno munsi Big Fizzo, uno munsi Farious, uno munsi Mugani Desire ntivyifashe neza namba, ntivyifashe neza na gato. Ilevre albumu yiwe ugiye kuraba kuri Spotify, ugiye kuraba kuri Boomplayer nkuko ndabikwereka ngaha, urabona yuko ibiharuro ari ibiharuro vyiza cyane. Ariko iwacu mu gihugu cy'u Burundi, iwacu kwa Ntare, mubizi neza yuko Boomplayer, Spotify, Amazon Music n'izindi zisanzwe zidandaza umuziki sikirenga abantu kuziraba. Twebwe iwacu mu Burundi ahanini dukubitira amaso ku rubuga wa channel ya YouTube. Nshuti yanje birababaje kwa Big Fizzo, nshuti yanje Big Fizzo ni umuririmbyi akomeye, ariko ibiharuro ni bibi cyane. Iyi jamani ndo wanakwambiaga sasa aibu. Nukuri nshuti yanje birababaje sana, birateye agahinda gakomeye kubona atandirimbo nimwe ya Big Fizzo irakwiza abarorezi ibihumbi amajana 200. Sasa si shida, ibihumbi mirongo, nta ndirimbo nimwe irakwiza abarorezi ibihumbi amajana 200. Desa hakuna indirimbo 14 zose. Si aibu? Ni aibu hii. Mungu wangwe, fasha Bantu Boy, mufashe Big Fizzo na handi, ni aibu hii. Wumve indirimbo ifise abarorezi benshi. Muri izo ndirimbo ni indirimbo yise Niwe Nshaka, ni indirimbo yise Niwe Nshaka ari kumwe na Melanie Boy. Imaze kurabwa yoyo n'abantu barenga ibihumbi 85, barenga ibihumbi 85. Urumva yuko nshuti yanje ari abarorezi bake nka Big Fizzo, abarorezi bake cyane. Kandundura rero indirimbo yakoranye na Harmonize, ubizi neza yuko Harmonize ari umuririmbyi akomeye muri kano karere, afise abarorezi benshi. Harmonize ku ndirimbo yiwe wenyene afise miliyoni, ibihumbi amajana kuduga, ariko muri no ndirimbo kuri ya albumu ya Big Fizzo
ino ndirimbo Mdodo Remix imaze kurabwa no kumvirizwa n'abantu barenga ibihumbi 32. Aibu sana jamani, wallahi ini aibu ndani ya Buja Flava. Abo kwa Ntare Team Bantu Boy muri hehe, murasinziriye. Indirimbo You Love, indirimbo ari kumwe na Chris MB, nayo nyene ifise abarorezi ibihumbi 33. Ariko indirimbo yakoranye na King Rongoro yoyo iko hovyo kabisa. Indirimbo In This Love yoyo ifise abarorezi ibihumbi 7. King Rongoro ramozi ngira kubita ama viewers ku ndirimbo ziwe, mugabo kwa Big Fizzo audio inadorora, audio hovyo. Ni indirimbo Superman, urabizi neza yuko ino ndirimbo video yayo ifise abarorezi benshi barenga 1,000,000 kuduga, ariko muri albumu yoyo iko hovyo kabisa, ntirashikana n'abarorezi 1000. Unaona aibu hizi? Bantu Boy mko wapi? Ishingira mandege kazi yenu. Haya sawa. Indirimbo yakoranye na Endo Mike nayo nyene ni butumbutumbu, nayo nyene ifise abarorezi ibihumbi 8. Abarorezi ibihumbi 8. Jamani, habuziki kugira Big Fizzo uronke abarorezi benshi kuri channel yawe ya YouTube. Twebwe mu Burundi ino kwa Ntare sana twirabira channel ya YouTube. Ama Boom Player, ama Spotify, ama Shazam Music, ama Amazon, usitutembeze sisi no kwa Ntare. Huku hakuna mpango. Big Fizzo numuririmbye inshuti zanje kubarorezi vraiment sikirenga. Nuko nyene ni wakera ameze fresh, ariko kubarorezi ahanini usanga atari ikirenga. Kubera iki Mr Big Fizzo, kubera iki bro wewe utashobora kwiga strategy ujipigie ma viewers mengi sana? Wewe juti yanje, wewe wibaza yuko ni kubera iki album ya Big Fizzo itariko iravyifatamo neza kandi ari legende? Yari gufuma sohora indirimbo imwe. Nyandikira muri commentaire wewe ico wibaza, kuko wanditse muri commentaire cuti yanje iki kiganiro YouTube iki kibashikiriza abantu benshi cyane. Ndagusabe rero ugire subscribe, nimba wewe utagira subscribe ugurure ako gakengeri kugira wibere umuntu wa mbere uronka update za Buja Flava nu ubusesanguzi. Jewe ni Ndimu canke Suulesi Ndimu, reka ndagushimire ndakubwire kwakwanya nshuti yanje, kuko ikindi kiganiro kiraje.